السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة. محاضرتنا لهذا اليوم تختص بالجروب الثاني من الجرام بوزيتيف باسيلاي واللي هو نون سبور فورمينج بكتيريا. بالنسبة إلى الميديكالي important genera include كوراني بكتيريا، مايكوبكتيريوم والأكتينومايسيس. كوراني بكتيريا أو كوراني بكتيريوم are club-shaped gram-positive, non-capsulated, non-sporing, non-motile roots. إذا مثل ما نعرف أنه هو شي يكون gram-positive غير مكون للكبسول وغير مكون أيضا للسبورات بالإضافة إلى كونه غير متحرك. من ضمن الأنواع المهمة طبيا هو الكوراني بكتيريوم ديفتيريا. بالنسبة إلى general characteristic of this species يكون small gram positive polymorphic appear in short chain or in clamp resembling giant's letter. إذا ممكن يكون small gram positive polymorphic، ممكن أن يكون متعدد الأشكال نوعا ما، وهذا يعود إلى طريقة الانقسام الخلوي، أو يكون على شكل تجمعات أو تكتلات شبيهة بالحروف الصينية. أيضا يكون facultative anaerobic لا هوائي اختياري. بالنسبة إلى السيل contain metachromatic granules واللي تظهر with مثلين بلو ستين. إذا يحتوي على الميتوكروماتيك جرانيولز، وممكن أن تظهر هذه الجرانيولز عند تصبيغ البكتيريا بالمثلين بلو. عندنا أيضا لايزوجينيك بكتيريوفاج كورنيفاج encoded for potent exotoxin in virulent strain. إذا عندنا التوكسين اللي يفرز أو ينتج من تفرزه بعض السلالات البكتيرية التابعة لهذا النوع، يشفر بواسطة البكتيريوفاج واللي هو كورني فاج. لذلك ليس كل السلالات البكتيرية التابعة لهذا النوع لها القدرة على إنتاج التوكسين. بالنسبة إلى الفيرولنس فاكتور أو الديفتيريا توكسين، يكون mechanism of action. diphtheria toxin is the primary virulence factor responsible for the diphtheria. It has two fragments. fragment A واللي هو يكون active unit and fragment B واللي هو binding unit. fragment B bind to the host cell receptor such as epidermal growth factor and help in entry of fragment A، بينما fragment A is internalized into the host cell and then causes adenosine diphosphate ribosylation of elongation factor 2, inhibition of elongation factor 2، وبالتالي يؤدي إلى inhibition of translation step of protein synthesis، وبالتالي إلى cell death. إذن عندنا الإلونجيشن فاكتور 2 شباب هو عبارة عن بروتين يلعب دور مهم في تكوين الآصرة البيبتايدية بيبتايد بون بين الأمينو أسيد، واللي يؤدي إلى تكوين البيبتايد ثم البولي بيبتايد، وبالنتيجة النهائية إلى تكوين البروتين. وكما تعرفون أن البروتين يؤدي وظيفة معينة أو داخل الجسم، ولذلك فإن تثبيط الإلونجيشن فاكتور 2 سوف يؤدي إلى تثبيط عملية الترانسليشن، وبالتالي إلى تثبيط تصنيع البروتين ومن ثم موت الخلية. Pathogenicity and clinical manifestation. diphtheria is toxemia but never بكتيريميا. إذن شنو معناتها؟ أنه قدرة السموم فقط على الانتقال إلى مناطق الجسم وأعضاء الجسم المختلفة، بينما البكتيريا هي نفسها لا يمكن الانتقال عن طريق الدم إلى مناطق الجسم أو الانتشار إلى مناطق الجسم الأخرى، لذلك سميت بالتوكسيميا ولكن ليس البكتيريميا. الباسيلاي are non-invasive present only at local site
pharynx secrete the toxin which spread by blood stream to various organs. بالنسبة إلى it is the toxin which is responsible for all type of manifestation including local, respiratory and systemic complication except the skin lesion which may be caused due to a bacterium. إذا فقط اللي هو skin lesion تقرحات الجلد هي يكون نتيجة لوجود الخلايا البكتيرية وليس السموم. بالنسبة إلى respiratory diphtheria is the most common form of diphtheria. Tonsil and pharynx are the most common site followed by nose and larynx. بالنسبة لcutaneous diphtheria is due to the organism itself and is not toxin mediated. إذا بفعل المايكرو أورجانيزم نفسه وليس بفعل التوكسين. بالنسبة إلى local infection of the mucosa of tonsils, pharynx, nose and conjunctiva, wound and skin lesion can also be infected. The inflammatory reaction led to collection of greenish-white exudate, the matrix of the diphtherial pseudomembrane consisting of fibrin, dead granulocyte and necrosis epithelial cell. This coating adheres quite strongly to the mucosa. It may extend into the larynx that eventually hindering respiration. إذن مثل ما نعرف بالنسبة إلى إصابات الميوكوزا طبقة الميوكوزا لللوزتين وأيضا البلعوم والنوز وأيضا الكونجكتيفيا الملتحمة وأيضا الوود and skin lesion can also be infected يمكن أن تصاب. بالنسبة إلى التفاعل الالتهابي يقود إلى تجمع المواد أو مواد تكون بيضاء إلى رمادية ماتريكس يعني مادة تكون رمادية بيضاء تحت تكون هاي كغشاء كاذب للديفثيريا تتكون من هي الفايبرين وتتكون أيضا من الجرانيولوسايت الخلايا اللي ملتهمة اللي تكون حبيبية وأيضا الخلايا نكروتيك إبيثيليال سيل. وهذا الغشاء أو الكوتينج إيش راح يسبب لي أدهيرس يلتصق بقوة أو بقوة مع طبقة الميوكوزا وبالتالي ممكن أن يمتد إلى الحنجرة ويسبب لي بشكل عام إعاقة التنفس. Regional lymph node are highly swollen وأيضا بالنسبة للعقد اللمفاوية انتفاخ العقد اللمفاوية. عندنا systemic intoxication parenchyma degeneration in the cardiac muscle, liver, kidney and adrenal glands, motor cranial nerve paralysis. عندنا بالنسبة إلى التوكسين negative strain of strepto of Corynebacterium diphtheria are occasionally observed as pathogen in endocarditis or dermal infection. The pathogenicity of such strain corresponds to that of commensal bacteria. إذا بالنسبة إلى السلالات البكتيرية التابعة للكورانيبكتيريوم ديفثيريا الغير فارزة أو غير منتجة للسموم ممكن أن تسبب لي الاندوكاردايتس أو ديرمال انفكشن. بالنسبة إلى اللابراتوري diagnosis, specimen throat swab 1 or 2 contain fibrinous exudate and a portion of membrane. بالنسبة إلى الدايركت سمير مايكروسكوبي ممكن أن تصبغ بجرام ستين حيث تكون الكوراني بكتيريوم ديفثيريا appear irregular stain club shape gram positive bacilli arrangement in Chinese letter or cuneiform arrangement تكون V or L shape مثل ما قلنا وهذا يعود إلى طريقة الانقسام الخلوي. It is difficult to differentiate them from other commensal carnivore found in the respiratory tract. وهذا شنو يكون من الصعوبة إذا تصبيغها بصبغة جرام من الصعوبة أن تتميز عن النون ديفثيرويد يعني اللي هي تكون المتعايشة أو الكومنسال كونيفورم الموجودة بالقناة التنفسية. لذلك فإن الألبرت ستين is more specific for
Corynebacterium diphtheria, where they appear as green bacilli with blush black metachromatic granules. عندنا أيضا صبغة ألبرت، فهي أيضا تكون مر سبيسيفيك للكورانيبكتيريوم ديفتيريا، حيث تظهر الخلايا البكتيرية بلون أخضر، بينما تكون الجرانيولز أو الفولاتين اللي سميناها ميتاكروميك جرانيولز تكون بشكل بلون أسود مزرق. بالنسبة إلى الكلتشر ميديا enriched media such as Loeffler's serum slope، وعندنا أيضا selective media لهذا النوع البكتيري هو البوتاسيوم تليوريت أجار and تنزدال ميديا. أيضا من ضمن الدايجنوستيك ميثود عندنا إليكس جيل بريسبيتيشن تيست، detection of toxin by PCR, detection of diphtheria toxin by ELISA. This figure show the ELIC test، وهذا ELIC test هو عبارة عن اختبار، وهذا الاختبار يوضع بشكل عمودي اللي هو هذا الانتي توكسين. بشكل عام هذا الاختبار يستخدم لتحديد السلالات البكتيرية المنتجة أو الفارزة للتوكسين، حيث يوضع انتي توكسين بشكل عمودي، بينما يتم زرع البكتيريا أفقيا على هذا العمود، وتحضن حقيقة هذا على وسط أجار اللي هو سيرام أجار بليت، وتحضن لمدة من 24 ساعة إلى 48 ساعة. بعد ذلك نلاحظ النمو البكتيريا، فإذا ظهر خطوط بيضاء على المستعمرات البكتيرية هذا بشكل تصالبي، نلاحظ أنه بزاوية تقريبا 45 درجة مئوية، معناه أن السلالات البكتيرية الموجودة هي منتجة للسموم أو فارزة للسموم، بينما إذا عدم ظهور هذه الخطوط البيضاء دلالة على أن السلالات البكتيرية غير منتجة أو فارزة للسموم. بالنسبة إلى التريتمنت اند بريفنشن عندنا الانتي توكسيك سيرام ثيرابي، واللي قصدنا به هذا شنو؟ واللي يكون بيزف اميونيتي، اي اعطاء السيرام او مصل مضاد يحتوي على الانتي بودي او المضاد اللي هو انتي توكسين، او انه يستخدم ممكن البنسلينات او الارثرومايسين كانتيبايتيك، وايضا ممكن ان نستخدم الفاكسينات والبوسترز والمقويات للحماية من الديفتيريا، كما انه ممكن اعطاء اللقاح على يكون متحد، وكما في اللقاح الثلاثي واللي هو للديفتيريا والتيتانوس والبيرتشوسس. عندنا نون ديفتيريا كورانيبكتيريم، من ضمن الأنواع هو كورانيبكتيريم يوريا لايتيكم، أيضا نفس المواصفات تقريبا للنوع الأول، ولكن شو يسبب لنا هذا النوع؟ اليورينري تراكت انفكشن، نادرا ما يسبب لي، ولكن يكون مهم جدا، حيث قدرة هذا النوع البكتيري على إنتاج اليوريز، واللي يعمل لي على سبليسنج اليوريا، وبالتالي يحرر لي أيون الأمونيوم، حيث أنه يحطم لي اليوريا إلى مكوناتها الأصلية هو أيون الأمونيوم بالإضافة إلى ال H2O، وبالتالي راح يعمل على increase in pH ويحول لي اليورين من الأسيديك إلى الألكلاين، وبالتالي ممكن يسوي لي اختلال بالتوازن الإدرار، ويتحول أو بالتالي تتجمع وتترسب مواد غير مرغوب بها، ممكن أن تؤدي إلى
renal stone أو ما تسمى بالستروفايت stone. والآن مع الجنس الآخر واللي هو Mycobacteria واللي أو ما يسمى بالacid fast bacilli. The Mycobacteria are rod-shaped obligate aerobic bacteria. Medically important species include Mycobacterium tuberculosis واللي causes tuberculosis، وعندنا أيضا Mycobacterium leprae اللي يسبب لنا leprosy. بالنسبة إلى general characteristic and growth of genus Mycobacterium, Mycobacteria are rich in lipid. These include mycolic acid, wax and phosphatides. strict aerob إذن هوائية إجبارية، و produce catalase, do not form capsule, flagella or spore, grow slowly. بالنسبة إلى المايكوبكتيريوم cell wall, the cell wall contain mesoaminobalmic acid, alanine, glutamic acid and mycolic acid. Together with the free lipid provide hydrophobic permeability barrier. Other important fatty acids are waxes and phospholipid. The high content of complex lipid of the cell wall prevent excess by common aniline dye. Mycobacteria are usually considered gram-positive but not are stained by gram stain method. Once stained with the special procedure, they are not easily decolorized when with acid alcohol. In fact, they are acid fast. سميت بالacid fast لأنه شنو تحتوي على طبق بالنسبة للسيل وول يحتوي على طبقة سميكة من أيضا الأحماض الدهنية والشموع، وبالتالي لا ممكن أن تزال أو أنه تزال الصبغة أنه أو غير لا تصبغ بالصبغة جرام الاعتيادية وتحتاج إلى صبغة خاصة. بالنسبة Nutritional requirement and growth of Mycobacteria is stimulated by fatty acid, which may provide in the form of cell wall compound. Compared to other bacteria, growth of most Mycobacterium species is slow. إذن تنمو هي ولكن نموها يكون بطيء، قد تحتاج من أسبوع إلى 4 أو 6 أسابيع لكي تنمو وفي الظروف المثلى. Mycobacterium require less than 7 days when subculture on Lowenstein Jensen. إذا Lowenstein Jensen هو يكون selective media لهذه البكتيريا. Colony morphology varies among the species, range from non-pigmented to pigmented. Colonies are yellow, orange or really pink, usually due to carotenoid pigment. عندنا النوع الأول اللي هو Mycobacterium tuberculosis. Morphology in tissue tuberculosis bacilli are straight rod on artificial media. Coccoid and filamentous form are seen with variable morphology. Tuberculosis bacilli are characterized by acid fastness مثل ما قلنا لكم مقاومة للحمض واللي هو 95% ethyl alcohol, contain 3% hydrochloric acid, decolorize all bacteria except the Mycobacteria بسبب احتوائها على الطبقة الدهنية أو طبقات من الدهون والأحماض الدهنية الموجودة بالسيل wall. The Ziehl-Neelson technique of stain is employed for identification of acid-fast bacteria. لذلك الصبغة تستخدم لتصبيغ هذه البكتيريا هي تدعى بالزيل-نيلسون. Epidemiology of tuberculosis. Tuberculosis remains a major global public health problem. One to third of the world's population is infected with Mycobacterium tuberculosis. Increase in incidence is related to poverty,
population displacement HIV and drug resistance. إذا زيادة حدوث هذه أو انتشار هذا المرض عند في الأماكن اللي تكون مكتظة بالسكان، وأيضا المناطق أو الأماكن الفقيرة، وأيضا في عند الأشخاص اللي تكون مناعتهم ضعيفة أو مصابين يكون مصابين بال HIV الإيدز، وأيضا بالنسبة إلى المقاومة العديدة للمضادات الحياتية. The World Health Organization estimate that 35 million people will die from tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis infection are spread usually by inhalation of droplet nuclei. Droplets contain Mycobacterium aerosol by coughing or sneezing, dry in the air and remain suspended for long period, and rarely by ingestion. بالنسبة إلى pathogenesis, Mycobacteria are emitted in droplets when infected person cough, sneeze or speak. The droplets evaporate, leaving organism to be deposited in alveoli. Once inside the alveoli, the host immune system responds by release of cytokinin and lymphokinase that stimulate monocyte and macrophage. This bacteria can be survive inside the macrophage due to bacterial cell wall lipoarabinomannan, which impairs phagosome lysosome fusion by inhibition increase in intercellular calcium ion and phosphatidyl linosol 3-phosphate. إذن قدرة هذه البكتيريا على الدخول داخل الماكروفيج بدون أن تتأثر، وهذا بالتالي راح هي شنو، لذلك امتلاكها بالسيل والمادة أو دهنية. هاي المادة الدهنية تمنع الارتباط الفاغوسوم مع اللايسوسوم وتكوين الحويصلة اللي تنتج لنا بالنهاية لايتيك انزيم، فهي تمنع تكوينها وبالتالي تبقى داخل الماكروفيج. بالنسبة إلى المايكوبكتيريوم tuberculosis began to multiply within macrophage، إذن وبالتالي هي تتضاعف ضمن الماكروفيج. After 1 to 2 months of exposure, pathogenic lesion associated with infection appear in the lung. Course of infection and disease. In the first infection, tuberculobacilli always spread from the initial site via the lymphatic to the regional lymph node. The bacilli may spread further and reach the bloodstream, which in turn distribute bacilli to all organisms. Clinical tuberculosis divided into primary tuberculosis و secondary tuberculosis وأيضا عندنا بالديسيمينيتد tuberculosis. بالنسبة إلى clinical manifestation, tuberculosis is classified as pulmonary اللي نسبتها تكون 80% and extra pulmonary form اللي نسبتها تكون 20%. Pulmonary tuberculosis, it is classified into primary tuberculosis and secondary tuberculosis. بالنسبة إلى this table showed difference between primary and secondary tuberculosis. عندنا بالنسبة إلى result due to initial exogenous infection with tuberculobacilli، يعني التعرض الأولي للبكتيريا عن طريق القطيرات، بينما السكندري يكون أيضا ممكن أن تكون reinfection وممكن أن يكون من endogenous reactivation، أي أنه موجود داخل الجسم، موجودة هذه البكتيريا بطور الكمون اللاتنت برايمري ليجن، وبالتالي ممكن أن تعيد الإصابة.
age group effect عندنا بالنسبة إلى البرايمري tuberculosis يكون الchildren بينما الادلت بالنسبة إلى السكندري. parts of the lung commonly affect عندنا subpleural lesion بينما الapical and posterior segment of the upper lobe. بالنسبة إلى السكندري lesion formed at the initial stage عندنا fibrotic nodular lesion بينما هنا تكون النوع الثاني calcified nodular are formed. بالنسبة إلى الليمف نود gun focus with healer lymphadenopathy بين الليمف node involvement is unusual. عندنا clinical feature it may be symptomatic or may be present with fever, cough, hemoptysis, chest pain, night sweating, weight loss بينما lesion undergoing necrosis and tissue destruction leading to cavity formation. إذا هنا يكون تجمع التجاويف أو تكوين تجويف يحتوي على necrosis and tissue destruction. بالنسبة للإكسترا pulmonary TB during secondary TB bacilli disseminated to regional lymph node, kidney, lung, bone, genital tract, brain and meninges. إذا ممكن أن تنتشر إلى مناطق الأخرى أو الأعضاء الأخرى في الجسم مثل العقد اللمفاوية وأيضا الكلى والعظام الطويلة بالإضافة إلى القناة التناسلية وممكن وصوله إلى الدماغ والسحايا. بالنسبة إلى الكلينيكال finding fatigue, weakness, weight loss, fever and night sweat may be signs of tuberculosis disease. Pulmonary involvement giving rise to chronic cough and spitting of blood usually is associated with far advanced lesion. أيضا من ضمن الكلينيكال finding إلها تكون أيضا الضعف وفقدان الوزن بالإضافة إلى حمى والتعرق الليلي. وبالنسبة إلى البولمونري أيضا ممكن أن تظهر عليه في حالة الكرونيك كاف and spitting of blood. إذا وأيضا بصق أو الدم، خروج الدم اللي يكون عادة هذا في الحالات أو الإصابات المتقدمة. بالنسبة إلى laboratory diagnosis smear, sputum, exudate or other material is examined for acid fast bacilli by Zell-Nielsen stain. إذا مثل ما قلنا Zell-Nielsen stain هي تكون specifically Mycobacterium tuberculosis أو لجنس الميكوبكتيريوم بشكل عام. Fluorescent microscope with ramine rhodamine stain is more sensitive than acid fast stain. If acid fast organisms are found in an appropriate specimen, this is presumptive evidence of Mycobacterium infection. بالنسبة للculture specimen derived from non-sterile or sterile site including sputum, bronchoscopy material, pleural fluid, urine, joint fluid, biopsy tissue and cerebrospinal fluid can be cultured into selective media واللي هو لونستين جينسن. وأيضا ممكن incubation ل 37 centigrade in 5 to 10% CO2 for up to 8 يعني من 6 إلى 6 to 8 week. إذا بالنسبة إلى زرعها ممكن نأخذ العينات من القشع أو بالإضافة إلى ممكن السوائل اللي تكون في الأماكن اللي معقمة مثل الفلويد الدم وأيضا cerebrospinal fluid. وبالنسبة ممكن أخذها من البايوبسي اعتمادا على أماكن الانفكشن. بالنسبة إلى identification of this bacteria, conventional أيضا method for identification of
microbacteria include observation of rate of growth, colony morphology, pigmentation, and biochemical profiles. The conventional method for classifying microbiology or microbacteria are rapidly become of historical interest because molecular probe methods are much faster and easier. The probe can be used on microbacteria growth from soil media or from broth culture. أيضا ممكن استخدام الطرق التشخيصية اللي مثل ما تعرفنا عليها كتشخيص أولي، وأيضا أكو التشخيص الدقيق يعتمد على الجين امبليفيكيشن عن طريق تقنية البي سي ار أو استخدام البروبات. Treatment. The primary treatment for Mycobacterium infection is specific chemotherapy. Anti-tubercular drug can be classified into first line drug وعندنا second line drug. بالنسبة إلى الفيرست لاين دراج هو الايزونازيد ريفامبين والبيرازين امايد والايثامبيوتول وستريبتومايسين، بينما السكند لاين دراج إثيون أمايد والسايكلوسيرين ماكروليد اللي متمثل بالكليرثرومايسين، وعندنا أيضا الكوينولون اللي هو مثل الأوفلوكساسين والسايبروفلوكساسين، والأمانوغلايكوسايد مثل الكنامايسين والكابريومايسين and أميكاسين. Prevention and control وعن طريق الفاكسين، والفاكسين هو البي سي جي نسبة تسميته الباسيلوس كامبيت اجوارين اللي هم مكتشفين هذا اللقاح. الآن مع النوع الثاني. بالنسبة إلى السبيشيز الثاني هو Mycobacterium leprae. This organ was described by Hansen in 1873. It has not been cultivated on non-living bacteriological media. إذن من مميزات هذا النوع البكتيري أنه لا يمكن عزله على الأوساط الاصطناعية اللي ممكن تحضيرها مختبريا، ويسبب لي هذا النوع الليبروسي الجذام. There are more than 10 million cases of leprosy, especially in Asia. Mycobacterium leprae. Morphology. Typical acid-fast bacilli. مثل ما قلنا انه جميع الانواع التابعة للمايكوبكتيريوم هي تكون acid-fast bacilli. Single and parallel bundle or in globular mass are regularly found in scrubbing from skin or mucous membrane. إذا ممكن ناخذها عن طريق القشط من الجلد والأغشية المخاطية. بالنسبة إلى الكلينيكال finding, the lesion involve the collar tissue of the body. النسيج البارد نوعا ما من الجسم أو skin, superficial nerve, nose, pharynx, eye and hands. بالنسبة إلى الديزيز اللي هو الليبروسي يكون على شكل بنوعين. The disease is divided into two major types, lepromatous and tuberculosis, with several intermediate stages. In the lepromatous stage, the course is progressive and malignant. إذا يكون هنا شنو يكون من النوع الخبيث. Where it is characterized by nodular skin lesion with abundant acid-fast bacilli, bacteremia and a negative lepromine. lepromine هو عبارة عن مادة تستخرج من lepromatous tissue. أيضا because in lepromatous leprosy يسبب لي cell mediated immunity is deficient، واللي تأثر لي على نقص في المناعة الخلوية. In tuberculoid type, the course is benign and non-progressive. إذا في هذا النوع يكون نوع حميد with macular skin lesion and a positive lepromine skin test. In fact, in tuberculoid
leprosy cell mediated immunity is intact. إذا cell immunity هنا تكون أيضا متميزة وواضحة. Systemic manifestation and anemia may also occur. Eye involvement is common. بالنسبة إلى diagnosis and treatment. For diagnosis, scrubbing with the scalpel blade from skin, earlobe or nasal mucosa are smeared on a slide and staining by the Ziehl-Neelsen technique. For treatment, sulfons such as Dapsone are first-line therapy for both tuberculosis and lepromatous leprosy. Rifampin or chlorphazimine generally is included in the initial treatment regimen. Other drug active include minocycline, clarithromycin and aflatoxin. وشكرا لإصغائكم.